Saluton. Geamicoe, al Esperantujo mi venis pro ideologiae motivoi. Mia sat camarado cae amico la historiisto Frank Mintz asertas que anarquismo cae Esperanto estas la du liberezanai internaciismoi. Efective, la idealo staranta sine de la liberezana concepto la ideo cum maiusclo tre similas al tiu staranta en la Zamenhofa interna ideo. Cae giuste tia similezzo instigis min al conatigio cum la Esperanto mondo. Conatiginte cum la Zamenhofa lingvo, tia filologia juvelo, mi crome enamigis iegi kiel internazia au preferinde sennazia intercomunicilo cae electis gin kiel mian vercolingvon, sed tio estas alia historio. La unua tutmonda organizo al kiu mi aligis, mem compreneble, estis SAT. La hispanae satanoi, kiuin mi ecrilatis, estis bravai homoi, kiuin defendis la idealoin de la laborista esperantismo, ec en la plei terurai momentoi de la nazi-catolicisme fascisma hispana dictaturo. Nun, cadre de ci virtuala congreso, quiam UEA, quies belarte in concurso en mi havas la honoron presidi, montrante vere emocian simpation al SAT, la frata laborista organizo de la Esperanto movado, invitis min prelegi por festi la centiaran jubileon pri la SAT fondigio, mi sentas min plei honorata. Vidu la qualiton de organizajo marcas la qualito cae agoi de giei membroi. Tial mi, cicadre, omagios al SAT en ties centiarigio, malcovrante al viciui qualitoin cae agoin asociitain alla grupo da satanoi ciuin mi menciis al vien la comenzo de ci prelego. La iaro 2012 forprenis multain amatain au shatatain homoin. Ciu pro la terura COVID-19, ciu alicause forpasis collegoi, camaradoi cae amicoi, ciui iel au alie me lo stonas sur mia esperanta voio. La memoro pri due lili, Antonio Marco Botella cae Manuel López Hernández, cares nome Manolo López, instigas min el paroli civortoin. Sed mi volas concernigi ancau alian neforgeseblain camaradoin proximain alili prici modesta sed entusiasmo plena omaggio al SAT en ties centiarigio. Char, cae Antonio cae Manolo, quancam malsam generaziai, estis fructoi de la sama arbo, la brava esperanto grupo de Callosa de Segura en la Valencia regiono. Ci grupon fondis la progresema Francisco Zaragoza Ruiz en 1932, tui post sia esperantistillo. En 1934, en Valencio, ocasis la unua SAT congreso en Hispanio, la de Quaran en la SAT historio. Gia successo creis etoson favoran alla laborista esperantismo. Ne strange che tiu cadre, en la lasta iaro de tiu iardeco, aligis al tiu grupo iunulo y tiel entusiasmai alla esperantismo kiel alla peresperanta successigo de la clasa y celoi de la laboristaro. La almi plei conatai, jenas. José María Bernabéu, Manuel López Serna, la patro de la menciguita Manuel López Hernández, cae Antonio Marco Botella, ilichiwi farigis fervorai satanoi. La hispana en landa milito cesigis por multa iaroi
la fructodonan laboron de tiu grupo. Sed l'espero, l'obstino, cae la pacienzo de giai membroi tute ne surrumpis. La decocan de julio 1936, aro da militistoi, interili Francisco Franco, quiui en 1931 juris fidelezzon alla Respublico, pucis contra ugin. Tiele comencigis la fame conata hispana en landa milito, el quiu sequis pli ol 500.000, por quelcai 1 miliono da, mortintoi. 2 miliono da exilitoi, cae decoi da miloi da malaperintoi. Pli ol 100.000 el cilastai homoi, cusas ancora o en comunai fosajoi cae voi flancoi, quio faras Hispanion, quia honto por la nuntempa hispana democratio, la dua lando en la mondo post Cambogio, cum pli da malaperintoi. Quiel sciate, la hispana en landa milito signis la comenzon de nazi-catolicisme fascisma dictaturo, quiu dauris 40 jaroin, cae el radicigis ainon cun aromo iel libero, progresemo, de postulo de socia justo cotopo. Reage contra la puchon, las consciai laboristoi proclamis la liberezanan revolucion, cadre de quiu oni collectivigis teroin cae fabricoin en diversai partoi de la lando, tre aparte en Catalunio cae Aragono. Cae, por la unua foio en la historio, la idearo de Bakunin vidigis successe practicata de 1936 gis 1939. La burgia i democratioi agis malnoble cae hontinde. Anstatau apogi sian hispanam fraton, ili cinike subscribis la hont rugigan tractaton pri ne interveno. Malgrau che ili sciis che, iam de la comenzo de la milito, la fascismai regimoi itala, germana cae portugala active partoprenis apoge al Franco. Rusio sendis armiloin, tamen ne senpage. Sed contra la tuta or reservo accumulita en la hispana banco. La plei belan cae altruisman helpon havigis la tiel nomatai internaziai brigadoi, circau 60.000 liber volontuloi quivi sindone venis Hispanien el 60 fremdai landoi por provi liberigi la hispanan popolon el la fauco de fascismo. Inter ili trovigis ne malmultai esperantistoi. Cilande la internaziai brigadanoi lasis cortuscian cae neforgeseblan ateston pri clas solidarezzo. Ofte sian sangon cae multfoie ec la propran vivon. La membroi de la Esperanto Grupo de Callosa de Segura, quiel clas consciai laboristoi esperantistoi, contraustaris la puchon, multae ilili aligis alla popola armeo de la Respublico cae batalis ce la frontoi. Post la fino de la milito en 1939, quelcae ilili exiligis Francisco Zaragoza en Belgion. Tie li activis che Esperanto grupoi cae successis transvivi la duan mond militon dank alla solidarezzo de esperantistoi el diversai landoi. Antonio Marco Botella forlasis Hispanion cune cumpli ol 3.000 milit vencitoi sur la brita shipo Stambrook, quiu portis lin Algerien. Tie li suferis concentreioin cae la sequain mistractoin cae malsatoin. Sed via spirit forto, samciel tiu ce la ceterai membroi de la Esperanto Grupo de Callosa de Segura, altis. En tiui concentreioi li iniciatis Esperanto cursoin
kai esperantigis koncentrejanojn. La eĥo de tiuj kursoj transigis la dratbarilojn ĝis tioma grado, ke esperantistoj el apudaj lokoj vizitis lin kaj helpis lin. Dank' al unu el tiuj kamaradoj, Lucien Sauvage, militisto, Antonio povis eliri el la koncentrejo en kelkaj tagoj kaj ĝui la amikecon de Lucien kaj de ties familio. En Hispanio la situacio estis terura. La francoa venko en 1939 kunportis la malaperon de Esperanto en Ĉilando. Multaj esperantistoj, inter kiuj troviĝis konsiderinda nombro da gravaj politikistoj kaj intelektuloj, estis murditaj de la hispana nazikatolikisme faŝisma diktaturo. La esperantisteco de tiuj viktimoj ĵetis plian ondon da antipatioj kontraŭ Esperanton, kiun, kiel sciate, Hitlero, kunlaboranto de Franco pri masakrado de hispanoj dum la Hispana Enlanda Milito, alnomis instrumento de juda framasona conspiro en sia libro Mein Kampf. El tie probable la ridinda esprimo juda framasona marxisma aplicata de la francoa regimo al ainai minimume progresemai homoi au agoi. Correspondi cun exterlandai rugiuloi, ricevi revoin el rugiulai landoi, cun veni por paroli en tiu rugiula lingvo, probable priconspirai rugiulajoi, estis activajoi alte suspectindai cae tial alte riscai cae dangerai. Hispana abonanto de la internacia revuo Heroldo de Esperanto petis gian redaktoron anonci che oni ne scribu al li esperante, char tio morte dangeras. Ciui hispanai esperantistai centroi cae grupoi estis fermitai crom uno, Fratezzo de Zaragozo, tamen ne pro preteratento set tial che en gia estraro sidis francoisma militisto quiu cun la arrogantezzo propra al tiuta volai homoi, cae allia statuso quiel venquinto defiis eventualain audazuloin fermigin. Antonio Marco Botella vertis plurain libroin pri la laborisma esperantismo, inter ili trovillas laboristai cronicoi eldonita de Sat Brochure Servo en 1996. Hispana versio de Chiverco, Crónicas del Movimiento Obrero Esperantista, en traduco de la autoro mem, aperis publicigita de Saten Hispanio en 2009. Aliflanque, sed en relato al travivajoi de Marco Botella, kiel exilita membro de la laborista Esperanto Movado, la Zaragoza Institución Fernando el Católico publicigis en 2007 lian hispanlingvan ateston La Odisea del Stambruck, Memorias de un exiliado político. Tio estas la odiseado sur la shipo Stambruck, memorajoi de politica exilito. En sia verco laborista y cronicoe, atesto referenza valora cae ne malhavebla por ciui interesatoi pricitemo, Antonio Marco Botella racontas que, quancam las ideio de fratezzo restis nefermita, ci apena havis activetson. Iam bando da iunai falangistoi, tio estas hispanai fascistoi, enrompis en la localon, cae en la tradizia fascista maniero, la neconatoi comencis jeti sur planken libroin, documentoin, gravain historiain, archivoin, cotopo, kiuin ili fine bruligis antau la stupor plenai rigardoi, strecha mutezzo cae prudenta nenifarado de teruritai estraranoi quivi trovigis tie. Sequatage, la presidanto de Fratezzo, profesia advocato, sendis protestonoton alla provinzai autoritatoi. Tiu protesto neniam estis respondita. La autoritatoi do aprobis tiun agon, se ne diri che gin ili mem organizis.
Pro cio ci, estrar convenoi en la sidejo de fratezzo apenauis. Sed crome, ciam onitie arangis esperanto cursoin, policanoi cutime visitis la aligintoin en ties hemoi tre malfrue en la nocto, por pridemandi ilin pri ties intensoi cae politicae emoi, cae por eltiri el ili ties opinion pri la francoisma regimo. Ciuin tiamain hispanoin teruris tius pezai visitoi, ciui povus roli ciel antauajoi de murdoi cae por ciamai malaperoi. Sequatage, la lernantoi do nepre forlasis sian esperanto curson, compreneble. En sia laboristae cronicoi, Marco Botella racontis jenon. Mi malfermas citiloin. En 1947, sub iniciato de catolicae esperantistoi, en tiu momento progresema avangardo, post longae senfinei de marshoi, oni atingis permesson de la registaro por starigi Hispanan Esperanto Federacion, HEF. Considello en Valencio. Grand parte de veteranai esperantistoi el diversai hispanai regionoi aligis al tiu federazio, sed malgrau tiu oficialigo, la afero ne facile malvolvigis, char en multai provincioi la autoritatoi ne permessis malfermon de locai esperantai societoi. Dum tiui ancorau dangerai iaroi, duon cache funcciis kiel satperanto en Hispanio camarado Manuel López Serna, quiun anstatauis post pluriara periodo José María Bernabéu, ambau el Callosa de Segura. Iunai esperantistoi de tiu ci urbo estis arestitai ce Pireneoi, quiam ili intensis serci la liberon externiai landlimoi. Ancau alia esperantisto de sama urbo, Antonio Marco Botella, estis encarcerigita en la prisono de Alicante, cumpli ol duoncento acusitai aparteni al politicai organizoi de la resistado contra la regimo. La franquismo tute ne cedis. Mi fermas citiloin. Malgraue, spitante dangeroin, la nebridebla Manuel López Serna metis sian domon je la servo de la esperantistoi kaj en ĝi kaŝe aranĝis esperantajn kursojn kaj babilrondojn. Kiam mi konatiĝis kun pluraj el la membroj de tiu admirinda grupo, mi ne povis ne rigardi min altgrade premiita de mia sorto, sed ciam mi parolis cun ili, estis en rilatoi cun ili, juis ilian bonhometson, ilian mirindan obstinon por la libero cae la utopio, mi, filo de paro da vencitoi en tiu milito contra fascismo, sentis min la homo plei felicia en la mondo. Et se nur pro tio, mia amo al esperanto, ne povus ne esti eterna. En la 1990-iaroi Antonio Marco Botella ne malofte venis Madriden por visiti siajn filojn. Li kaj mi kaptis tien okazojn por intervidiĝi preskaŭ ĉiam en la parko nomata El Retiro. Kutime, Antonio unue aliris nepre traktendajn organizajn temojn rilatajn al nia laborista Esperanto-asocio, al SAT kaj ĝenerale al la movado, sed tuj poste li kunprenis min al sia amata ĉevaleto, beletro, poezio. Miaopinie, ĉiterene lia pasio grande superis lian kompetentecon, malgraŭ ke agnoskende sur la tereno de la traduka poezio, quantam en contexto pivotanta inter la historio cae la legendoi, cadre de la mesepoca islama Hispanio, la plei conata el liae vercoi, liricae perloi de Al-Andalus, publicigita en 1995, juis considerindan shaton.
No, plurfoje mi diris al Antonio Marco Botella que lia plei bona verco estas liai travivajoi, kiwin parte li donacis al ni homoi de la sekva generacio, kai al ciui per siei valorai kai ne malhaveblai atestoi en historiai libroi kiel la jam menciita laboristai cronicoi, kai la duvoluma analoi de la esperanta movado en Hispanujo. Temas pri verkoj plie ol de historiisto, de homo pasigita de belai idealoi, kiu emociplene racontas sian veron. Temas crom pri historio, pri tio kion la hispana filosofo kaj verkisto Miguel de Unamuno nomis intrahistorio, tio estas travivajoi de comunai homoi ene de historiai eventoi. Kelkfoje mi sukcesis venigi lin ĉi terenen kaj aŭskulti el liaj lipoj intrahistoriaĵojn, ĉu novajn, ĉu jam de li rakontitajn en liaj verkoj. El ĉi lastaj min aparte plezurigis jena okazinta en la jaroj, kiam esperantistoj, des pli sen membroj de la laborista Esperanto-movado, estis rigardataj malamikoj de la faŝisma frankoa reĝimo. Por partopreni en SAT-kongresoj, quelcae hispanae satanoi usis prescau comican rusajon, al quiu la ridinde bigota hispana nazi-catolicismo lasis alili aliron. Ili aligis al excursoi al la Franza urbo Lurdo, visitata de catolicae pilgrimantoi quivi esperas miracla in resanigioin, au al Romo por vidi la papon. Iam transirinte la Franzan landlimon, ili interconsentis cu la soforo pri la giusta dato, horo, cae loco, por revena en busillo, cae helpe de francei esperantistoi cae hispanei exilitoi, ili sin turnis al la congreseio. Ce la reveno al hispanio, ili cun portis restarigita sian ribeleman spiriton inter la ceterai excursantoi, quelcae el kiwi reveturis conqueritai de fervoro alla di patrino au alla di representanto. Aliai camaradoi ec ne revenis hispanien. Nur en 1986, quindec iaroin post la comenzo de la fascista puccio, cae de la hispana liberezzana revoluzio, en Hispanio plenraite renascigis la laborista Esperanto-movado. En la Cataluna urbo San Cugat del Vallès, CAE, cultura grupo, provisore creita por la ocaso, organizis la duan en la SAT Congreso y Chilande Ocasintai, la quindecnauan en la SAT Historio. La responsulo de la Antau Congreso en la bela Valo Ordesa, che Pireneui, estis Antonio Marco Mem. Tie, niai bravai camaradoi alprenis la decidon crei Chilandan Leaon, tio estas laborista esperanto asocion. La tiucelain laboroin cae de marshoin Bernabeu cunordigis sequaiare. En 1986, li convoques min hispanin satanoin conveni en Valencio porce esti la fondon de la unua Leao en la hispana territorio sub la nomo Jale, tio estas hispana asocio de laboristoi esperantistoi. Cae tie Jale fondigis. Ties unua presidanto estis Manuel López Hernández, cares nome Manolo López, filo de la veterana esperanto batalanto de la brava grupo de Callosa de Segura, Manuel López Serna. Instruisto, unue en A Coruña, Galeguio, cae poste, sin sefe en Sevilo cae Moguer, en Andalusio, Manolo estis sam generacia kiel mi, quancam ses jaron pli juna. Baldaŭ ni farigis bonaj amikoj. Ne eblis ne simpati al li. Li kaj lia gemela frato Lorenzo estis edukitaj de la gepatroj kiel denaskaj esperantistoj kaj klas-konsciaj homoj. López Serna esperantigis la tutan familion, donis plezuron al la okuloj cae alla oreloi vidi cae ausculti la membroin de la familio López cunai, cadere de congressoi, paroli cun ili, giui ilian bonhomezzon.
Post electo de la unua hale estraro, camarado Bernabeu proponis min kiel redaktoron de revuo creota kiel organo de la asocio. Tio presentis por mi grandan honoron kaj mi vidis min capabla al fronti la aspekton pure literaturan de la afero, sed ne ties parton ni diru teknikan, presadon, abonantojn kaj tiel plu. Plej volonte, camarado Marco Botella tuj proponis sin kiel kunredaktoron. Cae ni cune comensis labori super tia bela aventuro. En decembro 1980, ni aperis la unuan numeron de Cayeroi el la Sudo, trimonata organo de Halle, quium li cae mi cun redactis dum pli ol sep iaroi. En tute, ni publicigis 29 numeroin. Justas agnosci que la leonan parton de la eldon laboroi realigis Antonio Marco Botella, ciam entusiasme, accurate cae seriose, kiel endas. En 1996, ni transigis la redactadon de Cayeroi el la Sudo alimanen. En la sequa iaroi, la ideologia y tendenzoi de la revuo ciam pli distancigis disde la cristalclare maldextra cae satezza spirito quiu creis gin cae la organizon Halle. Cae mi, cune cun aliei fondintoi de Halle, ex igis. La criso ciam pli profundis por interalie provi solvi gin sub la entusiasma impulso de granda anarquia esperantisma batalanto, mia carmemora camarado Martín Bustín Benito, alinome Marteno, en 2002, hispanae satanoi cae exmembroi de Halle ocasigis sat congreson en Hispanio, la trian en chi lando. La sep de quinan en la sat historio. Ci ocase en la urbo Alacant, hispane Alicante. Tie oni alprenis la decidon crei novan leaon lauan al spirito de sat caia alla origina Halle. Tiele nascigis sat en Hispanio, izquierda y esperanto, la unuan parton de tiu nomo, sat en Hispanio, au simple sat he, ni usas en esperantuyo, la duan, la hispanan esprimon izquierda y esperanto, tio estas maldextro cae esperanto, ni usas en niai rilatoi cun hispan lingvai homoi cae institucioi. Nun tempe sat en Hispanio, sate, estas viva cae activa leao. En 2003, gi successe organizis en Madrido la 86an sat congreson. En 2009, plurai el GIEI membroi contribuis al la successo de la 92 SAT Congreso en Barcelona. Satehanoi cutime agadas chefe sur la cultura terreno. Cun labore cun la liberezana y el donello calumnia edicions, cae antorcha, sur la pagioi de liberezana y revuoi, cae giornaloi, cadre de cultura y aranjoi, ce naivara sozioi, ce liberai radiostazioi, libro servo de sat en Hispanio, chefe danca la senlaza zorga, cae fructo dona laboro de camarado Pedro Sanz, farigis, interalie, unu el la lastatempe plei interesai el donelloi en esperantoio. Se tio ci jane existus sen l'espero, l'ostino, cae la pacienzo, de tivi mirindai frenesuloi, prinia utopio. Estu realisto, al strebu la utopion, proclamis Franza iunuloi en la revoluzia maio 1960. Francisco Zaragoza mortis en 1997. José María Bernabeu en 2004. Manuel López Serna en 2002. Lia filo Manuel López Hernández, cares nome Manolo López, en octubre 2012. Antonio Marco Botella, en noviembre 2012. Aliflanque, Martín Bustín Benito, alinome Marteno, forpasis en 2013. Alili Chiwi, al ciui membroi de la Esperanto Grupo de Callosa de Segura, al ciui sat camaradoi, al Eugeno Lanti,
Animo cae coro de la laborista esperanto movado post la unua mond milito cae impulsinto de la sat creillo en Prago en augusto 1921. Al chiwi kiwi batalis cae batalas por la laborista esperantismo, por la lumo, flugu chi omagiai vortoi el mia coro. Giuste en ciaro, chiam ni lum amantoi jubileas ancau pri la cent quindec iarigio de la fama revoluzio tiel nomata Parisa comunumo, cae cent iarigias ancau la morto de la granda sciencisto pri anarchismo, essenze bona homo, cae patro de la anarchicomunismo Piotr Kropotkin. La nomoin de ciuici homoi, cae eventoi, ni pronunzu emozie, lante, laute, chartio, faras senza la historion, cae metas harmonion en la cosmon. De amicoi, sanon cae utopion, quio samas kiel ecrii, sanon cae poesion.